parle. Une murmurante nichée de merles ou treillis d'hiver, dans les feuilles là-haut cachées, réjouit mes peupliers verts. De bonheur, pour faire fête, à leurs chers hôtes revenus, mes arbres, de la base aux fêtes, en guirlande leurs rameaux nus. Sitôt que l'aurore vermeille empourpre les brumes lilas, le nid qu'un trait de flamme éveille et vibre de sonores éclats. Sa maraude matineuse, la mer arrive au point du jour, dans l'atmosphère lumineuse, la père s'élance à son tour. Il part, et sous la riche arcade, des ramures tout en fleurs, ruissellent comme une cascade, les notes de l'oiseau siffleurent. Il ne va pas à l'aventure, il sait maintes places et maints lieux, où s'offre à foison la pâture que lui réserve le bon Dieu. Au printemps, il siffle, il fredonne, tandis que son œil vif, chercheur, guette la mouche qui bourdonne dans la lumière et la fraîcheur. L'été le régale de mûres, de cerises et de raisins. Vers l'automne, les ronces mûres l'attirent dans les bois voisins. Dans le vent d'octobre éparpille les feuilles rouges du buisson, l'oiseau dans les champs grappille les miettes d'or de la moisson. Au-dessus d'une eau cristalline qui coule au creux d'un val dormant, sur un glaïeul qu'un souffle incline, il suspend son vol un moment. C'est là qu'il se baigne et vient boire. On le voit au sortir du bain, lustrer sa gorge orange et noire. Mais un sifflet vibre soudain. Secouant son aile mouillée, entre les herbes du ruisseau, il glisse, il a pris sa volée, vers son mélodieux berceau. Il se dépêche, vif et tendre, et les graines en son vol des sons. Radieux, dès qu'il croit entendre le gazouillis des nourrissons. Son arrivée est une fête. Les petits, tremblants et surpris, se dressent, serrent tête à tête et percent l'air de mille cris. À la gloire du ciel qui brille, deux voix éclatent tour à tour. Le tri alterne avec le tri, l'amour recoule avec l'amour. Les yeux brillants comme des perles, mère amoureuse et père aimant, jase, heureux logis de merle, que ton voisinage est charmant.